بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارزقنا عملا صالحا وتقبل منا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب، وأعيننا من الخيانة. إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور، برحمتك يا عزيز يا غفور. أما بعد، فأحبابنا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, Allah tabaraka wa taalar beca beci cúkuriya. Alhamdulillah, Allah tabaraka wa taalar beca beci ehsani ól añárar uore asé. Alhamdulillah, cúkor mazé yó Allar cúkuriya, dukkór mazé yó Allar cúkuriya. Alhamdulillah, fárotor mazé yó Allar cúkuriya, tongor mazé yó Allar cúkuriya. Alhamdulillah, kúcir mazé yó Allar cúkuriya, fercanir mazé yó Allar cúkuriya. Alhamdulillah, raitor mazé yó, alhamdulillah, dinor mazé yó, hár woktor mazé, hár hálotor mazé Allah tabaraka wa taalar cúkuriya. Allah tabaraka wa taala razi ó fán cúkuriya. Allah razi ói baade yó cúkuriya. Hár woktor mazé, hár hálotor mazé, hár dinor mazé Allah tabaraka wa taalar cúkuriya añárar zobanor mazé táa foribó. Tákon saá, zodi Allah tabaraka wa taalar cúkuriya zobanor mazé aái faijjé dé óile, incá Allah, amalor mazé, feelor mazé yó aibó biiznillah. Zobanor mazé Allar cúkuriya aái faijjé dé óile, biiznillah, kolbor mazé Allar cúkuriya aái faribó. Zar kolbor mazé Allar cúkuriya, zar zobanor mazé Allar cúkuriya, zar feelor mazé Allar cúkuriya, zar amalor mazé Allar cúkuriya, manúic íba biiznillah bála manúic, manúic íba kamiyabi manúic. Kiyólla buli hoilé, Allah tabaraka wa taala cúkuriya yián bicí boro ham. Allah tabaraka wa taala cúkuriya yián zete gorí nofarér, zar tar zobanor mazé nuaiyín, zar tar kolbor mazé nuaiyín. Allah tabaraka wa taala cúkuriya loiyaré cúru, Kuran Córifor cúru yó, zobinor cúru yó, mokhlukat ólor cúru yó, héndilla ahéroত ebbere ahéri yó Allar cúkuriya, zeén niki cúrur mazé Allar cúkuriya. Bolke añára foóila ayat, zibá niki As-Sab'ul Mathani, Alhamdu ar sura hoóir, añára Surat Al-Fatiha, cúrur ayatot dé hondilla, الحمد لله رب العالمين. Ebbe ahéri fúrar din, zeéñtte niki jonnoti wala jonnotor fáisala, jahannami wala jahannamor fáisala, Allar arcór firista ólor hanor uore, yá yó hoódde hondilla, وترى الملائكة حافين من حول العرش. Hé wokto dóde يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق. Baade hoódde hondilla, وقيل الحمد لله رب العالمين. Ikhwani, Allah tabaraka wa taala cúkuriya hoóde íba. Endilla cis no, hotá ekkán hoiyé fúrai félaiyé, lofzó uggúa bair goijjé fúrai giyé goi héndilla no. Walakin Allah tabaraka wa taala cúkuriya bicí boro cis. Kolbor mazé aái faijjé dé óile, ebadotor mazé yó aibó, hamor mazé yó aibó. Ó báiyain ól, Allah tabaraka wa taalare zodi razi gorí faijjé dé óile, duniyar háir ó, ahérotor háir ó, alhamdulillah, hásil gorí faijjé. Zaré niki Allah tabaraka wa taalaye cúkuriya gorí faribólla toufik diyé, manúic íbar dua yó Allah tabaraka wa taalaye kobul goríbou, manúic íbaré yó Allah tabaraka wa taalaye bálai zindigi goráibou, manúic íbar fuain yó hefazot goríbou, bála zindigi goráibou. Hétolla hátta hájiye hós goríyaré dua magilé, ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب. Ó Allah, añáráre duniyair mazé yó bálai do, duniyair mazé yó neki do, ahérator mazé yó bálai do. Tóile Hozorot Abdullah ibn Abbas rodiyallahu anhuma zaga yíanor mazé tofsir gorédde hondilla, duniyar bálai, duniyar cánti, duniyar sugór thánda, Allaye tuáñre bála bála fuain ól don, ziíne niki tuñí ziyada táite tuáñr formandari gorér, tuñí moronor baade tuáñlla dua gorér, tóile tuñí ziyadar mazé yó cúkkor mazé, tuñí moronor baade yó aramor mazé, kiyólla? Allaye tuáñre bála bála fuain diyé dé hétolla. Tóile ó báiyain ól, alhamdulillah, yían bicí boro niyamot. Alhamdulillah, yíanor fuain bicí hom niyamot. Zaré niki Allah tabaraka wa taalaye toufik diyé, alhamdulillah, hámica hoói zaibálla bicí boro niyamot diyé. Ikhwani, añárar doros ibá asolor mazé, wakiar mazé tofsiri doros, Kuran Córifor tofsir, Allah tabaraka wa taalaye toufik dibálla Allattú yían sai hótom milen kamil ói fare fán. Bout bosór ói zargói, aijjó añára 12 siyarar mazé aiyóre fakkair, 12 siyara aijjó cúru goijjé dé, lakin التوفيق بيد الله. Allah tabaraka wa taalattú toufik magi. Allah tabaraka wa taalaye toufik dibálla Kuranor zibá niki durus asé, ibá kamil gorí faribálla. Tóile yá ikhwani, añára Hozorot Yusuf alaihissalatu wassalamor kissar mazé, au surat Yusufor mazé aiyóre foóñssi gái, ze surar cúrur mazé Allah tabaraka wa taalaye hodún hórof loiyóre cúru gorér, Alif Lam Ra, alif ó, lam ó, ra yó, e tinúa Arobi hórof ól. Tóile Kuraice ze zobanar mazé niki añárar dóilla hotár mazé honnúa barik, añárar dóilla gorí Arobi hotá hone hoói zanin, añára beggúnottú nora bála hén hoóiyaré hotár mazé Arobi lofzor mazé, Arobi befaror mazé, Arobi ebarotor mazé, añárar fuain kiyé nái buli hoiyaré manúicoré amat gorí felaiyé, hé Kuraice Kuranor muúntu amat ói giyói, alifor maáni yó hoói nofarér, lamor maáni yó hoói nofarér, rar maáni yó hoói nofarér. Ar baáz manúic ól Allaye hedayot gorok. E zobanar mazé hontú hontú manúic ól baáir óiyaré íinor tofsir goríbolla buli tíaiyé, hodé alifor e maáni, lamor e maáni, rar e maáni. Ó bái, e íinor maáni Allaye baade honókiye hoói nofarér. Tóile tuñí íinor mazé sinta nogoijjó, ferecani nogoijjó. Íinolla maáni asé, híkmot asé, lekin Allah tabaraka wa taalaye baade honókiye hoói nofarér. تلك آيات الكتاب المبين. Kuran ibá endilla mubin ó foribó, zendilla niki Allah tabaraka wa taalaye nam tuwar. تلك آيات الكتاب المبين. Mubin maáni, ó báiyain ól, aññí tuáñra guracca mesal di. Mosóidor zehón battigín beggún bon gorí félailé, añdár ói zaiboi né eçé? Tóile añdáror mazé kiyóre kiyé dekíbo né, óite fare neelibar cómot ezzonoré ezzone sódor maribó, dahá nozar de hétolla. Ehón batti zedde niki kúli diyé, foór ói giyói, ze cis niki dahá nozal, inoré ehón dahá zar, ze cis niki ótgora nozal, batti diyaré ar ehón ótgora zar, ze cis niki ki de, ki niki ki no hoói nofarir, ehón batti diyaré ar hoói farir. Añdáror mazé hodún maincóttu dhor lage, hánnasún añdáror hodún dhora de manúic ól asé. Gúm zaile de batti dhora diyaré gúm zai de, kiyólla? Hodé añdáror mazé batti gúm nuaiyín, kiyólla? Séñsi goi aiyóre sibe fán lage. Hítarattú séñsi eçé nái, guñça farar mazé nái, híte yó séñsire dhora. Wa ajaib. Hodún maincé e hátor mazé ekkán diyé siyol, o hátor mazé ekkán diyé siyol, golar mazé ekkán diyé siyol, dhuar mazé ekkán diyé siyol, kiyólla? Hodé jinoré dhora, taráttu jin guñça farar mazé nái, híte yó jinoré dhora. Ar baáz manúic rastattú áñçibar cómot añdár ni guñça foóra, uitaré goré de batti, uitaré goré de batti, ratiya háñçer, Héçe mazé háli ekkán góror mazé batti nái, ekkána gorí gura ekkán zaga añdár diya. Añdárottú añçibar cómot gaa-ta bór ói zagói, muúmike hái no za, háñddi wala manúic uggúa añçi añçi ar fisóttu aiyé fán lager, ítare eéne át diyar dóre fán lager, gaa-ta dóra ói zargói, cínguri uçér, fissá firi sai no farer, duñjje de áti kendilla duñra, foriyar naddí háre dat báñgi zargói, suk hána ói zargói. Kiyólla? Jin aiyé de étalla. Tóile añdáróre héndilla dhoora diba, foót dile keén ói zagói, dhor yían zagói no. Allar Kuran héndilla ó foribó, héndilla no de óile tuáñr bútore aijjó iman kamil no. Allaye nam tuadde, تلك آيات الكتاب المبين. Allar Kuran mubin. Mubin óile dhoora de ítattu no dhoora foribó, no deké de ítattu dehá foribó, no zane de ítattu zana foribó, etmenan nái de ítattu etmenan á foribó. Allar Kuran zodi héndilla gorí faijjé de óile, aró bec gorí faijjé de óile tuñí mumin. Tóile tuñí zodi sóiyi mumin no de óile, tuñí hámaha Kuran foríleyó héndilla, no foríleyó héndilla, Kuran fúnileyó héndilla, Kuran no fúnileyó héndilla. Kiyólla? Aslan tuáñr bútore Kurane honó taasir no gorér, Kuranor honó taasir no. Tóile tuñí óleyó héndilla, no óleyó héndilla. تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا. Allah tabaraka wa taala ye Kuran nazil goijjé de íba Arobi Kuran. Arobi zoban loiyaré nazil goijjé de. Subhanallah, hoto maincé Rosul sallallahu alaihi wasallamore hodún tuhumot ól dil. Lakin Allah tabaraka wa taala ye hoó de, añí nazil goijjí de íba Arobi zoban loiyaré. Tóile ikhwani, ahéri din yían Arobi zoban loiyaré Allah ye ektiyar goijjé. Tóile Arob, mujmal Arob manúic loiyaré no, mujmal Arobi lofzó loiyaré, Arobi zoban loiyaré, mujmal Arob hoó de koum ín loiyaré ducmoni goríbo de zar dilor bútore biyaram asé, ador goríbo de zar dilor bútore iman asé. Kiyólla? Ahéri din yían Aroboré, Arobi zoban Allah ye ektiyar goijjé de hétolla. Hátta jonnotor mazé Arobi zoban íba Allah tabaraka wa taala ye ektiyar goijjé de hétolla. Hátta hoboror mazé Arobi zoban íba Allah tabaraka wa taala ye ektiyar goijjé de hétolla. Hoboror mazé beggúnor ekku sual, "Man rabbuk?" en hoibó de beggúnore. Honókiyóre tuáñr Allah honnúa en no hoibó, honó zoban loiyaré no hoibó. Innama beggúnore Arobi zoban íba loiyaré hoibó de, "Man rabbuk?" Tóile hétolla ó báiyain ól, Arobi lugot loiyaré, Arobi zoban loiyaré, Arobi koumiyot loiyaré ducmoni goríbo de zar bútore biyaram asé. Hétolla baáz maincé Arob beggúnore bañl buli buzér, Arob beggúnore ítara ki zane de en hoó, Arob beggún ín Islamor ducmon hén buzér, Arob ókkol beggún niroc manúic, añára háliga torokki manúic, tóile ítar dilor mazé biyaram asé. Manúic loi loi no, hodún Arobi manúic ól zahilottún ora zahil, jahelottún ora jahel, walakin añí fura Arob hoó de manúic ín loi hotá hoiddé, zin niki koumiya Arobi asé íba loiyaré. Hétolla ó báiyain ól, Allah ye zeéñtte niki ahéri nobi ektiyar goijjé de Arobi, Kuran ektiyar goijjé de Arobi, hoboror lugot ektiyar goijjé de Arobi, tóile jonnotor zoban ektiyar goijjé de Arobi, tóile ó báiyain ól, Arobi zoban loiyaré ektelaf no óiyo. Zai muúmikká Hozorot Yusuf alaihissalame hábot dekér, 11 wán tara sóoida gorér, beli yó sane yó Yusuf alaihissalamore sóoida gorér. Tóile Yusuf alaihissalame uçíyaré binna baforé buzar. Tóile baforé hoódde hondilla, añí háliga baforé buzar de, honókiye no fúne fán goríyaré. Añí 11 wán taraye ar sanedda bele añáre sóoida gorédde dekkí. Tóile bafe hoódde hondilla, ó futuinna, tuáñr hábgan tuáñr báiyaindóre no buzáiyo. Kiyólla? Cóitane insánor dilor mazé tita bair gorí de, ducmoni lagai de, cóitanor zoriya ek bái loiyaré arek bái loi ektelaf ó, cóitanor zoriya hoto ektelafat ól foida cól ói zagói. Tóile cóitane ducmoni lagai dibo de, hétolla no buzás. Ó bái, hásorot hoó de yían hondilla boro sis dekkó né? Hásorot hoó de yían hondilla boro sis. Ekkán háb deikké de, héçe edde hásorot gorér de. Honó hákiki waake no, héçe edde hásorot goríbo hoó de. Hábot edde, hétolla ó báiyain ól, ó murobbi ól, hásorot goróinna ye ziyánolla ók, tuáñr uore hásorot goríbo. Tuñí hoor finnó de ínolla hásorot goríbo. Tuñí hotá hoó de ínolla hásorot goríbo. Zodi sóppon deikké de yíanor mazé hásorot gorí faijjé de óile, Zodi háb deké de yíanot hásorot gorí faijjé de óile, oinno cizot hásorot gorí no fare. Hétolla ó báiyain ól, duniyair mazé hásorot hoó de yían bicí boro biyaram. E hásorot de biyaram yíanottú dure táikko. Kiyólla? Hásorote neki hái fela, zendilla niki dargúa hodún oinor uore félai dile, oine zen niki dargúa háiyore añára banai féla, héndilla tuáñr hásorot, tuáñr suafor hámore, tuáñr neki hámore hásorote hái féla. Hétolla ó báiyain ól, hásorot nogoijjó, hásorot hoó de yían bicí boro biyaram. Hásorot hoó de yían Yohúdi ólor biyaram. Tuñí musólmane zodi maincóre hásorot goró de óile, ín Yohúdi biyaram tuáñr uore keéngorí aái faijjé? Allah tabaraka wa taala ye hoó de, أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله. E Yohúdi óle maincóre hásorot goré de, Allaye diyé de niyamot ólor uore. Hétolla hoó de, hásorote halloi biyadobi gorédde hoi faronné hásorot walaye? Hoódde Allalloi biyadobi gorédde. Keéngorí Allalloi biyadobi gorér? Kaannama manúic íbaye Allaré eén hoó fán, "Ó Allah, tuñí insáf nógoró, añáre diya foittó de císsán añáre nodiyaré, folanar eká diyó niyamot yían. Tóile aññí tuáñr uore razi noó. Ó Allah, añáttu tuáñr uore guccá, añáttu tuáñr uore adawot. Adawotor wojá ki? Añáre diya foittó de yían añáre nodiyaré ar zonoré eká diyó." Tóile hásorot walaye yían hoódde, zobane nohoileyó hálote yían hoódde. Ennóle Allaye niyamot doinna, niyamotor malik Allah. Zodi Allaye tuáñr uggúa báiyoré tuáñttún aró bec niyamot diyé de óile, tuáñr dil zolonor wojá ki? Tuáñttú hánnasún thonthonani, zonzonani, hínor wojá ki? Tuñí hásorot gorónor wojá ki, hók ki? Niyamotor malik to tuñí noó, niyamotor malik to Allah. E biyaram yían to Yohúdi biyaram, tuáñr bútore keéngorí aiccé? Nosára ólor biyaram tuáñr uore keéngorí aiccé? ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم. Ikhwani, e Yohúdi ól, Nosára ól, tuáñrare becá becí hásorot ól gorí zaibou. Hásorote tarár dil, tarár fitta fáçi felar. Ó musólman, ekkána hári tákis. Híte Yohúdi Nosáraye faillé tuáñre dinottú de lari félaibou, dinottú de bodoli félaibou. Ó bái, añára ehón e zobanar modé aái foóñssi goi de. Hondilla zobana, Kuran foron aibó giyé goi, hefzuhánar modé zon fonná foron aibó giyé goi, bolke eén buzedde, hoódde tuáñra Kuran foriyaré ki goródde? Hefzuhánat zai ki foródde? Dini córiyoti fonná fori ki goródde? Tuáñrar zoriya ummot fissá zargói der. Tóile ummotoré uor mikká tulíbolla ki gorá forer? Angarazor elóm ól ín forá forer. Ziíne niki Allah nosíner, fecáb goríbolla rasta nosíner, duniyar honó ham ba, duniyar ham baade ahérote ham kessú nobuzér, hoóde hítararé loi torokki óiyum de. Endilla demakoré bodoli félaiyé de hodún báiyaindór. Allah tabaraka wa taala maf gorok. Tóile iín ítarar biyaram. Tuáñr fisali táibo, zetodin tuáñr din yían bodoli nofarer. Héndilla munafek ólor biyaram. Tóile ehón Yohúdi, Nasára, munafek, iínor biyaram zodi tuñí musólmanor bútore aái faijjé de óile, tuñí sóiyi musólman noó, tuáñr bútore sóiyi iman nái, tuáñr bútore sóiyi Islam nái. لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين. Arekki muúmikká zai, Allaye hoódde añáráre, لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين. Sual goríbou de manúic, talac goríbou de manúic ól, ítarálla Yusuf aláihissalam edde Yusufor báiyaindór kissár mazé becá becí ibrot ól asé. Tóile onorá talac gorón né? Ikhwani, foóila córor mazé ki hoór? إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين. اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين. Tuáñrar bafe tuáñrar lói noboiyér, tuáñrare ador nogorér, tuáñra furafuri ador nofor, tóile bafor ador ín faibólla ki gorá forer? Yusufore mari féla forer. Au Yusufore neelaiyóre farattú neelai baáre félai diyóre aizagói forer. Sofor gorái diya forer. أو اطرحوه أرضا mani, neelaiyóre dure bair gorí do. Hétolla Kuranore lofzó zeén asé héen tofsir gorí nofaré. Ende lofzó ibá أو اطرحوه أرضا mani manúic uggúa tulí loi meçir mazé asár mari félon. Ibá óilde طرح في الأرض. Hétolla أو اطرحوه أرضا. Zetará niki Kuranore loi hoddé aññí Arobi hotá buzí, zeén niki Arobi hotá, Kuran Arobi hotá, tóile aññí tofsir goitté boiccí en hoó zodi, Yusufore loiyóre tulí asár maitté hoór en hoó dóile, هذا ليس مراد الله في القرآن. Tóile أو اطرحوه أرضا mani loiyóre farattú bair gorí do, sofor gorai do, añárar bafe nodikké fán. Tóile bafe zettó niki Yusufore nodikíbo, añárare ador goríbo. Tóile sual óiye dé, ó báiyain ól, ó murobbi ól, Yusuf alaihissalamor báiyain dé, Yusuf alaihissalamore farattú neelaiyóre sofor gorai diya foredde kiyólla? Yusufore mari féla foredde kiyólla? Honó Yusuf loi ítarar loi ducmoni asé dé hétolla no. وإنما bafor ador faibálla. Bafe ador goríbálla buli ettór ham gorá foredde yá. يا إخواني, añárar góre góre, añárar bafe añárattú hoddúr ador far, añára yó bafor hoddúr ador far. Bafore hoddúr ador dahái farir, maare hoddúr ador dahái farir, maye bafe añárare hoddúr ador gorí farer, añára hondilla así, hásatan biya goranor baade, ma hoó de íba hondilla, baf hoó de íba hondilla. Ikhwani, zodi ettór ham gorí féladde ítara, seref bafor ador faibálla buliyóre, tóile añára zodi uldha bafor loi hoziya gorí dé óile, au maar loi hoziya gorí dé óile, au bafor hók hái félai dé óile, au maar hók hái félai dé óile, au báiyaindor hók hái félai dé óile, au dhuwá dahái dé óile bafore, au maare dhuwá dahái dé óile, au aññí boli ói giyé goi, hon añár maa baf norom ói giyé goi, añár hotá soler dé, añár amor soler dé, añár mone zeén hoó en gorim dé, ar añár maa bafor honó hotá nái, aziya lóti añár hotá. Ikhwani, onora kiyas goró, añára hoçé aái foóñssi goi, Yusuf alaihissalamor báiyainde ettór ham gorédde, seref bafor ador faibálla. يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين. Ettefake ítara Yusufore neelai félaibálla. Tóile bafor yó mazé aiccé, aiyóre hoódde hondilla, يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف. Ó bazi, keén óiye dé, tuáñttú añárar uore biccác ká nái? Yusuf añárar bái noó dé né, añára yó Yusufor báiyain noó dé né? Keén óiye dé tuñí añárar uore biccác ká nogoró? Tóile añára ki Yusufore mari félaiyum dé? Añára náki Yusufor ducmon ól dé? Añára Yusufore keén goríyum dé? Tuñí añárar uore biccác ká nogoró? ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون. Añára Yusuf alaihissalamore bálaigan baade, Yusuf tuáñr fua óile añárar bái, añárar bái, tóile añára Yusufor bálaigan baade hórafigan nogoríyum. Añára Yusufore ador gorí, héndilla ador gorí dé, adoror modé ahéri mortoba, hétolla hoódde, وإنا له لناصحون. Nasihun mani, nosiyot mani ki? Dóro báiyain ól, añára ehón e zobanar modé hoóidde, añára e zobanat hoóidde, ó bái, ekkána nosiyot goró na añáre. Toi nosiyot mani ki? Nosiyot hone goré dé? Nosiyot mani adoror asóli hákiki hoillar mani. Aññí beci ador gorim de, étolla íbar faidalla hoiyum de, yíanore hoó de nosiyot. Aññí folanare nosiyot gorir, aññí manúic íbare nosiyot gorir, mani íbare aññí beci ador gori. Hétolla adoror zalani tái no fariyóre, añár faida no saiyóre, híbar faida saidde. Tóile yían óilde nosiyot. Tóile hétolla hoódde, وإنا له لناصحون, añára nosiyot yían, añárar faida no sai, añára Yusufor faida saiyum de. Hétolla, وإنا له لناصحون. Ikhwani, zeéñtte niki وإنا له لناصحون hoiyé, akid Yakub aláihissalame ki hoibó? Ó fuain, tuáñrare hoiyé honen, aññí tuáñrar uore biccác no zai buli arén, añáttu tuáñrar uore biccác nái buli tuáñrare hoiyé honen? Aññí tuáñrar uore beci biccác gorí, tuáñra añár fuain. Hámaha en no hoibó, hámaha en hoibó. Tóile ítara hol diyaré hoiyé hotá. Subhánallah, Yahudi ól daiman ek kufe, ek kufale ham no goré, ítara hokkán raké. Ek kufe ki haçi no fare? Iín mesal ítarattú aiccé fani. Tóile ítara kuf uggúa maijjé dé, tuñí añárar biccác kiyá no goró? Bafe juab hámaha ki dibó? Aññí tuáñrar uore biccác gorí. Tóile biccác goillé, أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون. Tóile biccác goríle hailla neelai de sói añárar fúañti. Tuñí keén biccác goró sai? Tóile baf bazi giyói. Subhánallah, hodún maincór holottú nizor baf basi no farer. E Yahudi ól, Yahudi ólor gujja óla asas iín. Ítara Yahudi ólor asas. Iíne hondilla hol goijjé dé, holottú bafottú basi no fare. Aziya tuñí loi aññí loi basi fariyum né ítarar holottú? Hítarar baf nobi ói baade basi no fare. Tóile e biyaram zodi añára hodún maincóttu aái foóñse giyé dé óile, añár holottú añár baf, añár ma, añár báiyain basi no farer dé óile, aññí hondilla manúic? أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون. Añára hefazot goijjum. قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون. Añáttu dhor lagedde, tuáñra atikka honó ham loi mocgul óiba, hé októr mazé aññí bage añár fua wá hái felaibó. Tóile fuainde juab dedde, لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون. Bafor loi hotá hoódde októt, yar age baforé zaibar age Yusufore bírai felaiyé. Añára hoçé zaide hoi faros né Yusuf? Endilla endilla háil zagat zaide. Endilla kérwala zaga ólot zaide. Háil zobin, háil zagare zaite fosón goré. Tóile hon, háil zaga yián ekzone tuáñre hoódde óile tuáñra, tuñí añáttu hotá yián fúinno. Zaiyóre rastar mazé maincóre hoiyó, Yusuf aláihissalamor báiyaindóre, báiyainde Yusufore hoçé loi zaibó buli hoiyén, háil zaga saibálla. Tóile Kuranor mazé akhdar no hoó. Tóile tuñí háil yián hontú ainno? أرسله معنا غدا. Há, bái, eén beggún amat kógi. Eçé tó háil hoiyé né? أرسله معنا غدا يرتع ويلعب. Eçé háil hoçé? Háil asé né náki nái? Hoçé ar háil azra gas dino. Háil asé né bái enol? Kut bazulor asé háil bazu barabari. في أخضر هنا ولا ما في؟ ما في؟ Honikka háil dahái di no faribó, dahái di no faille aññí edde fel no ni. Añáttu ham na ze hono foribó né. Kamera ka sari háil asé né diya, fen akhdar. Ikhwani, marta hoóde kiyóre? Marta hoóde háil kérwala zaga. Hétolla hoóde أرسله معنا غدا يرتع. Yarta hondilla zaga, háilwala zaga, kérwala zaga, kétiwala zaga, héçe kélaiyum de. Tóile háil asé né? Háil asé, bútore de mani ttu nela foredde. أرسله معنا غدا يرتع. Tóile فأين المرتع؟ المكان, hondilla zaga, háil, kérwala, kétiwala, fuan zaga, yiánore ki hoó? Marta. Hétolla hoódde, أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون. Kélaibó de bana. Tóile Yusufore age bírai felaiyé. Yusuf aláihissalame fuain inor muúntu accíl. Bafe hoódde, aññí keéngorí de feçáitam? Fuainde hoódde hefazot goijjum, Yusufe hoódde abá aññíyo zai na. Yá kenin holiba súri no fare de héndilla hol óiye. أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون. قال إني ليحزنني أن تذهبوا به. Ó futain, añáttu to bicí sinta fercani laibo. Mor fuawá tuáñra mor sukóttu gaib gorí felailé, añár diloré aññí keéngorí bordac diyum. Walla hondilla fuain sóna. Yohúdi hoódin hondilla, Yohúdi ólor asas. Yohúdi hoódin hondilla hoi faronné, sinta mon hoilé aijja lóti sinó. Hítara ziyán matát loiyé, yíanottú wafes firi no aiyé de, rewaz indahu mafsul. Hítara wafes firi aibó de yían la yumkin. Honódin firi no aibó. Bafe eén diloré norom gorí hoódde mottú fercani laibo de. Mor sukóttu gaib gorí felailé ek sát, añár dilor mazé fercani laibo. Añáttu fua íba saái saái táa foré, hé fua íbaré zindigilla keéngorí bair gorí felaitó laiggé ítara. Ek sát cúni farim hoiyé de fua íbaré, ebbe zindigilla keéngorí bair gorí felaitó laiggíl. Allaye yían añárar moto milai diyé de. Lekin ítara hol yían goijjé de kiyólla, zindigilla fua íbar no aiyé fán. قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب. Bage hái felaibó buliyaré añáttu dhor lage. Añára ehón uggúa fua neelilé keén hoiyúm, añára e zamanat garí gúraye atikká añár fuaré sodor mari maáde dhor lager. Hé zamanar mazé fara fara garí gúra no accíl. Fara fara bag góilto goi. Tóile bag ó honnúa? Hoódde azzi'ib. Ze zi'ib bag ibá bicí hótara. Tóile bag uggúa suilla bag, zibáre niki asad buli hoó, ar uggúa beto surha bag, zibáre niki namir buli hoó, tóile ar uggúa futfuttá, zibáre niki fahad buli hoó, rangkur buli buzó hodún maincé, zibáre alkalbul ahmar buli hoó íba no, ar uggúa ciyal, zibáre niki saalab buli hoó, ar uggúa zib, zibá niki ude de bag, zibá niki sóololla mora híte, zen kuraye kura, ciyal kuralla mora, íte sóololla mora. Íte sóol faile óiye, ar kessú no laibo. Tóile ude de bag, ítare keéngorí dhoraiyé Yakub alaihissalame, hoóde oinno bag ól ziín niki asé, ítara muámikká aibó, tuáñr muúntu muúntu aibó larái goríbolla, tuáñre muámikká maribó de. Amma e baiggá íte muámikká no aibó, íte fisóttu aiyóre dhák loibó, dhákottu aiyóre fal mari cíkar goríbo de, thuñçal asé hoór mari dórir. Ítar cíyar mara, cíkar gora beggúlun kinarottu dhákottu mari dir. Kaannama fan ibá hone loi fan iín, mawkili fatal adgal. Eçe mawkili mazé deháito, óde dhákottu aiyé de, muúntu muúntu no aiyé. Tóile ya ikhwani, hétolla ibáre dhorar diya, lara mojud. وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون. قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون. Añára 10 bái táiyore, bage hái faijjé de óile, añárattú ar 10 bái óka foijjé, añárattú endilla doro óka foijjé, añárattú bicí gunárit foriyum. فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابات الجب وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون. Hítara loi zaiyé de, Jub hoó de zaga yíanot felaibálla. Jub zeén niki zeb asé, cób hoó de añárar maincé no matibálla, be cób. Hé Jubor mazé dile cób, eçe honó matbul nái. Kiyólla? Kuwa hoó de íba, bi'ir hoó de íba, uottú emmikka. Uottú emmikka sailé, ká faní fán dahá za. Uzu uzu. Tóile uottú hát dile, yá faní dahá za, yá balti asé de dahá za, nise kessú asé de dahá za, ibá óiye de fúañ emmikka uzu uzu, ibá óiye de kuwa. Jub hoó de íba hondilla. Ibá óiye de uottú meçi kúloiye, kúloi baade uzu de emmikka no, fatáijja giyói, dendhékka, bandhékka, emmikka, mure engorí fakka dekkai, adgal ilen meçir mazé ebbe tolat fore goi, zeçé niki faní asé eçé. Tóile ibá endilla kuwa de, uottú sailé emmikka dahá no za. Faníyo dahá no za, kessú dahá no za. Ar héndilla dhairek siçir dilla no, hoddúr baade fira fira de. Tóile dhairek mikká óile de añçi añçi uçí de faribó. Falaiyóre honó nuksani nái íbar. Tóile íba hoddúr mikká baade dheikka ar hoddúr mikká baade fataijja, endilla hoto musara loiyóre nise. Tóile héçe félai de nili aái no fare, cúp. Héntu guzorile awaz no nele fán. Subhanallah, min ajaibil qisas. Uggúa bicí boro alem, íbar nam lokob óiye de As-Sarakhsi. Onora fúinno né As-Sarakhsi? Eçé hone ki Sarakhsir nam no fúne? Eçé hone ki Hanafi asé né? Imam Abu Hanifar mozhab mane de hone ki asé né? Tuáñra enne mana Hanafi. Sarakhsir nam no fúnile tuáñra mana Hanafi. Tuáñra hákiki Hanafi no. Sarakhsi íbaye ek din rastáttu zargói, boro alem íba. Tarár farar zibá niki wali asé, híba loi bolo hozi óiye. Hítare bouwe neelai di, rastát neelai di. Iín añárar e zobanar bouwain háliga leggí de no, hé zobanar bouwain leggí de ki. Wali amir óiye de neelai di gottú. Ítar matá ahéri hóraf ói giyói. Zare fai tare ziyólot dimen hoiyé. Toh ziyólot diyé de hare? Fulice lotfe Sarakhsire kuar mazé ziyólot diyé. Kua honnúa? Yusuf alaihissalamor dille híba no, jub no, uzu uzu bi'ir hoó diba. Tóile kuar nise diyé. Baccáttu, walittú, amirottú guccá faní óile toré tulibar moto. Híbaye kosom háiye de foila manúic faile ziyólot diben hoiyé. Foila manúic As-Sarakhsi muúntu foijjé. Tóile íbare keéngorí ziyólot dimen hoó kuat diyé. Toi íba guccá gorí hoó de añí kuattú neneliyum. Toi kuattú neneliyum, íle bisar ó foribó. Toi bisar óibolla forainna fuain ókkol asé, hítara kuar matár mazé aiccé, ustad le, ustad nise, hoó de añí neneliyum. Toi nenelile, hoó de ustad, hodún hoó de tuñí Cáfire dhoraiyóre neneló de, hoçé Cáfi, hoó de íbattú bicí zehen asé, hoó de Allah, aiyó tuáñra lekó, añí tuáñrare kitab forai. Uitará aiccé kitab loiyóre lekíbolla. Hoçé? Kuar matár uore, uba nise. فحدثهم من قاع البئر. Kuar nisottú íbaye hoór, uitará lekér. Masala, córiyoti masala, fanir ahkam hondilla, uzur ahkam hondilla, namazor ahkam hondilla. Kitab ókkol lekíte lekíte uggúa íbare hoó de mujallad, íba ettór íba mujallad. 16 mujallad lekké de, híbaye fanir tolattú, kuar tolattú, íbaye hoór uitará lekér. فكتب كتابه المبسوط وهو من قاع البئر. Saádin, éilla kuattú hone waaz hoi fare endilla? Toi tuáñra mana Hanafi no? Hanafi, hákiki Hanafiye, يفتخرون بهذا الإمام. كتب كتابه المبسوط. Kitabor nam ki nam? Fora giyé. المبسوط. وهو في قاع البئر. Héntu 16 mujallad. Aiyé zehén, zehén ki? Elóm ki? Elóm dil Allah tabaraka wa taala ítarare. Alán Yusuf alaihissalam endilla jubor mazé, فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابات الجب وأوحينا إليه. Gayabat hoó de, fi gayabat, ek kerator mazé, añí kerat íba saif usti foijjí de honnúa, kerat Abu Jafar, في غيابات الجب. Gayabat mani añdár de añdár, yani uzu ek añdár no, ekká firi giyé ek añdár, héntu arek mikká goijjé arek añdár, ek háza no, hok háza, hok fira, ilen Yusuf alaihissalam tolat. وأجمعوا أن يجعلوه في غيابات الجب. Loi zargói de yala. وأوحينا إليه. Yusufor dilor mazé Allaye yián nazil gorí diyé de, لتنبئنهم بأمرهم هذا. Eddin ítarare yián yad gorai diba. وهم لا يشعرون. Hítara kiyal gorí no faribó. Subhanallah, Yusufore to kuar nise héçe félai dilo. Félai di zaibar cómot mazé gonzi wá loiyaré zargói. Gonzi wá tákile homse hom cúndor gorí neçi gúmzai farim, asé de meçir mazé. Tóile gaar mazé fattór bazile, meçi bazile añí gúmzai no farim. Gonzi wá tákile cít goraile, ekkána cít Allah, hodún ebbe kut bazo finiyaré aiccé ki Allah, hodde, ere Mokka Córifor mazé mosjidor bútore cít óile hoddúr cít óibo. Tóile endilla yó kut bazo finá asé né, kut bazo finné cít mari aiccé, hodún maincór. Tóile matár mazé kessú no dile, ini cít olla finné de kut bazo, náki cú olla finné de kut bazo hoi no fari. Tóile ehón uggúa bazu tákile homse hom hemayot. Tóile ehón Yusuf alaihissalamor gonzi wá loi félai. Loiyaré bafore dheki. وجاءوا أباهم عشاء يبكون. Ikhwani, hé zobanar mazé Yusuf alaihissalamor báiyainde gonzi uwá loi félaiyé. E zobanar mazé yó ahyanan hodún báiyainde, hás mirasor masailor mazé gonzi loi féla de, loi féla de, mafi muckil, gonzi uwá di félaitam. Guñça gór thiya loi féla, guñça duan thiya loi féla. Kiyólla? Ikhwani, mirasor masailot aile beci dile hoóñre. Keéngoríyaré cúddore cúddore zulúm gorí fare, háse hásore zulúm gorí fare, kúne kúnore keéngorí zulúm gorí fare. Allaye hoiyé dé añárar Kuranot, "وتأكلون التراث أكلا لما." Tuáñra endilla miras íbar turas eén hán fosón goró dé, tóile endilla muhábbot aágiyé dé, Allar dinottún ar Allattún ar bec muhábbot aágiyé. Hodún góror mazé endilla ahwal ól. Tóile ítara gonzi loi félai diyé, anor mazé tuñí boro nogoijjó, ar hodúne guñça gór loi félar. Tóile ítara gonzi loi félailé beci hom cis loiyé, e zobanar loi kiyas gorí dé. Tóile ehón gonzi uwá loi félaiyé, loiyaré bafor hañsé aiccé. وجاءوا أباهم, aiyóre beggúnore bafor iyót aiccé, عشاء يبكون. Thaim honnúa ektiyar goijjé, e waz foijjé thaim ibá ektiyar goijjé diya. Etún mazé aiccé diya. Etún mani, yáni wokto íbar kinare. Yáni, háñzoi baade raite ecár wokto íbat aiccé. Aiyóre يبكون, aiyóre hañne fán gorér, kessú hañniyé félar. Ikhwani, baáz hodún manúic endilla asé. Golot ó goré, ene hañni félai fare. Ar hodúne hañdaibálla bóli nizoré nize baijjali hañdai nuarí. Tottá kalle mari matá fáçi félaiyé, toó hañdai nuarí, añcá niyé, tottú añár ki nai ki mari fáçi dilam. Ar hodún manúic asé dé, bothón sibi diyé fán, héet guré durot hañni félai fare, íte durot. Híte hañna diyan dekíle ar zonottu añcá niyé, íte no ni ehón edún bazi goijjé dé. Keéngorí hañni farer, íte to hañdai niyé. Subhanallah, ajaib. Ítara yó hé manúic, ziíne niki ehón hañniyé fare. عشاء يبكون. قالوا يا أبانا, ó añárar bazi, إنا ذهبنا نستبق. Añára beggúne duñra duñri dilam, zid bad dilam. Subhanallah, ektiyar goijjé dé honnúa? Duñra duñri riba. Kiyólla? Aññí loi tuñí loi ehón zodi bazu loiyaré, nual loiyaré duñri dóile duñri farim né? Nofarim. Toi ki gorá foribó? Dudu kélaile de bazu loi nual loi kélai nofarim. Toi ki gorá foribó? Bazu kúli era foribó, nualó kúli era foribó. Tóile lamba fen óile lamba fen, baiththá fen óile baiththá fen, ya ki goró? Hé durot duñro. Tóile bazu iín kúli félaiyi, óinen? Tóile iín zodi beggúne kúli ejjí de óile, ekzonottú soñi gorá noforibó? Enne óile surai loi zaibói. Tóile soñi hone goríbo? Norom more era noforibó? Añára 10 bái dóro, ek bái norom, honnúa? Yusuf. Toi norom more ejjí de hoór soñi goríbolla. Ya Allah, iín ajib hol no? Hol, íba ajib hol. Toi ar añára duñra duñri dile, duñribó dite muúmikká sai duñribó náki fissá sai de duñribó? Sai de tuñí añáre duñri dehó ze, fissá sai duñri dehó ze, dhebalot mari, matá mari fáçi no félaiba. Kulthi hái uját hái fori no zaiba goi. Hámaha duñribó dite hoikká sai duñribó, muúmikká sai duñribó. Toi añára beggúne muúmikká sai duñrir, fisóttu baga aiyóre añár báiyor hái félai de, añára ki goittám? Deikkó no, endilla hol duniyat deikkó no, juwab mazé de, ítara to hol de. Tóile subhanallah, وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب. Yusufore añárar hoorani ot ejjílam, bage aiyóre hái félaiye. Ziyán tuñí hoilá, yían. Taib, ítara tuáñra fool buijjó náki Bani Israil? Eén cúndor goríyaré, hol goríyaré hotá hoói zainné. Toi bage hái baade oinno cize háiye eén kiyá nohó? Bage íbaye háiye kiyá hoiyé? Oinno cize háiye eén kiyá nohó? Ítara fool de né? No. Ítara eén hoiyé saádde, onásse tuñí ainno de. Tuñí bage háiye hoiyé de, hétolla bage íbaye háiye de. Tóile onásse hone ainné? Tuñí ainno. Añáttu dhor lager, dóro, misalan, añí hoóidde ehtiyatan, añára melat zargói, suroré giyé bái melaiyé. Farar mazé añára mela óiye, farar manúic beggúnoré dawot diyí, tóile añí hoóidde iyót añáre gor, mosjidor bazé iyót añáre gor. Añí hoóidde góror mazé uggúa manúic eri zo, kiyólla? Hoódde atikká sur góli leká. Tóile ar zone hoódde, arek báiye hoódde, no, no, sinta gorá noforibó, eçé añáre góror mazé kiyó sur. Héen hoói beggún giyé goi, sure aiyóre keén goijjé, fana gorí diyé. Tóile añár báiye ende añáre hoódde, onásse hoódde tui hoiyós, étolla sur góille de. Keén hoó? Yá ítara eén hoódde. فأكله الذئب. Ó, one asté hotá tuñí hoiyó de, eto moto añára zai de, añára bak suger de no dekí añára. Te mottot ká bak aiccé? وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين. Ó bazi, tuáñr dilor modé añára misá de yián hoi fari. Tuñí añáráre biccác nogoríba de yián hoi fari. Lekin yián hálot, hákikot añára suge deikké de yián no buli keéngorí hoitám? Tuñí zodi añáráre ador goríta, tuáñr dilor modé añáráre biccác táito, yían de biccác nogoittá. وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين في قلبك. Tuáñr dilot añára háñsa de hoilé, yían de biccác no zaitá. Ehón añára tuáñr dilor modé misá manúic ól, tuñí añáráre biccác zaiba né? Walakin yián hákikot añára ki goittám? ومن العجائب, ek zagat Allaye maf gorok, saiyó mosjid iyanor modé yó nuwas fora bec matikka ham yián goríba. Ekzone nuwas foredde, وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله. Mani, ó bazi, añárar hossúargín Yusufore yó deriyaré añára duñra duñri di giyí, Yusufe añárar horgín hái felaiyé. Mani uldha no tamaman. Hétolla مثل واحد، قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي وقف. E duzone nuwas forer, uggúa gom wala manúic, ar uggúa hafez manúic, lekin mani no buzé. Íte eén kari gorí foredde, قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي. Allaye zodi añáre hálak gorí felaile, añár fúañti asé de hálak gorí felaile hoití aiyér. Gom walaye juab dedde, أهلكك الله وحدك. Toré háliga hálak gorok, ما ذنبي أنا, añár duc ki eçé? أهلكك الله وحدك, añár duc ki eçé? ولذلك فن الوقف والابتداء فن جميل. Hétolla saáste fora forer. قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا. Kamil foijjó, eddúrot no tíyaiyó. Yá yó ítara bafore en hoór, وجاءوا على قميصه بدم كذب. دم كذب mani gonzir mazé lou ainné de misá lou, misá lou mani háñsa lou yó asé néki? Háñsa lou de misá lou loi ki forok? Ikhwani, baaz maincé misá hotá hoilé, yíanor mazé eén rong diyaré hoó de, háñsattu nara háñsar dóilla gorí hoó ítara. Ar baaz maincé misá hotá hoói nozané. Nozaniyaré ki goré? Misá hotá hoó de íte misá diyan sobut diyaré hoó. Héçe íte song goré yó aró. Ítara yó bage hái felaiyé buli hoiyé, gonzi uwá ainné de hondilla, ek fúçi haça nái, ek fúçi dak nái, ek fúçi hana nái, kessú nái. Lekin gonzir mazé ek eza lou. Tóile hon ibá misá lou náki háñsa lou? Háñsa de misá hontú aiccé de, híte hoódde bage háiye, tóile bage manúic uggúa háibolla en hoóre gonzi uwá kúli fela baade háiye en hoibó néki? Ar gonzi uwá kúli fela en hoi baade háile, héçe gonzir mazé edún lou aibó néki? Tóile gonzir mazé lou yó tákon, gonzir mazé fáça yó no tákon, ana yó no tákon, dak ó no tákon, bagor nokór sók ó no tákon, galor sók ó no tákon. Tóile ibá to boñr de, ibá to endilla boñr no, ibá to zahér dehá za de héndilla boñr. Hétolla hoódde, وجاءوا على قميصه بدم كذب. قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا. Tóile Yakube hoódde, yián añár fuare bage háiye de no, tuáñrar nofsé ekkán ham goitté hoiyé de yián tuáñra goijjó de. فصبر جميل. Añí sobor ektiyar goijjúm. والله المستعان على ما تصفون. Allattú modot sai. Ikhwani, wokto yián ajib wokto. Wokto ibát Yakub alaihissalame rasta honnán ektiyar goijjé só. Añí zodi eén hoitam, Yakubor zagat óitam, óite fare añí eén hoitam, tuáñrar uore Allar laanot forok, tuáñra añár fuare házai felaiyé de, añár dua kobul óito, añár fuain beggún dóngco ói zaito. Tóile iín Yakubor fuain. Ekkán mosibot óiye, tóile arekkán mosibot goríyum né. Ek zor mazé hoijja óiye, fuain gura gura, maa loiyaré baf loiyaré hoziya diyé, dóro bafe gaar usale mari okkuare mare mari félaiye. Héndilla maron jaiz no. Bedora mesal hoite mare mari félaiye. Tóile ehón bafor dóri ziyólot di, tóile fuainine ki goríbo ela? Añár maar hók sai en hoile maayó gi bafó gi. Óine? Tóile añára maf gorí de félai en hoilé, maa to óli giyói, no óli giyói, baf fua failam. ومن باب المناسبة، أقوى تهديد في التاريخ. Tahdid mani domki, guñça tarikor mazé endilla uggúa domki faiyé né só. Banu Umayyar zamanar mazé uggúa maincé jiranor manúic uggúare mari félaiye. Jiranor manúic uggúare e zamanar mazé fottí ekzonor teluwar asíl. Tóile teluwar rastar mazé hánna asíl, kuf mari mari félaiye. Mari félaiyeré ar fuain loiyaré, maa loiyaré bisar diyé. Añáro manúic uare, itará manúic uare mari félaiyé, añára bisar sai. Héen hoiyaré ar uitaré dóri ziyólot diyé. Ziyólot zeéñtte niki diyé, hítar uore kesas zeéñtte niki aiccé, iín Banu Umayyar zamanat. Tóile ítattu dói ehón foranolla bóli ítattu ziyólot amoto neelte mone hoór. Ki goijjé? Fuain ziín niki asé ítarattú maf sar. Foóila ekzone hoódde, "Na, aññí maf nodiyum. Añár bafor bodola aññí hámaha loiyum." Aró ekzone hoódde endilla, ilen ahéri ekzon asé, gurabá asé. Gurabáre hoódde, "Aññí toré 1 lak thiañ diyum, 1 lak dirham diyum." Hé zamanat 1 lak thiañ. Ó bái, 1 lak thiañ óile e zamanat mani añçta thiañ nin. Iín to thiañ hín nati, futi, luti, cuti hái faribó de, hé thiañ hé fucá. 1 lak thiañ iín hé zamanat iín ajib thiañ. Ítattu yá maf di félaito mone hoór. Thiañ dekíyaré. Tóile akwa tahdid fúno. Maye fúinne, maye fua íbaré hoódde, "Wallahi, tui zodi maf doódde óile, aññí hítare biya goijjum." Kiyólla hoói faros né? Hoódde íte tor baforé maijjé, tor maaré biya goijjé, hítattu fuain óibo de tor bái ain bólibo. Keén lage sai ala? Akwa tahdid, okkuwar uñzu ói giyé fua íba, añáttu 1 lak thiañ nolage, ó ma, maf nodiyum, maf di félaile, aññí ítare biya goijjum, maye tahdid dedde. Kiyólla? Tor baforé haçi félailo, tor maaré loilo, fuain óibo de iín tor bái ain, kiyólla maa uggúa de tolla. Tóile tahdid ián sói faribó né? Ó Allah, nolager. Thiañ nolager, kessú nolager. فهذا أقوى تهديد. Ikhwani, añárar moudu ot mazé aiyín. Allah tabaraka wa taala ei kissa yián buzádde cómot, "والله المستعان على ما تصفون." Itará aññíyore hotá, misá hotá yián buzái diyan Yakub aláihis salame tamam anot faiyín. Tóile fuain ínore gozob no de, fuain ínore laanot no de, fuain ínore no zojjada, yián foóila cúrut. إنما الصبر عند الصدمة الأولى. Baáz maincé guccár októt fuaindóre galali beggún gorí féla. Ebbere homos hom ki hoó, hódar háça, goddainna háça, fár háça. Hódar háça yián dhoóñr mosibot. Hódar háça yián gail no bóli no buijjó. Hódar háça yián boddua bóli no buijjó. Toban hódar háça yián arek dhilla aiyér. صنع الله الذي أتقن كل شيء. Manúic íba feñçor mazé Allah tabaraka wa taala foidaci goijjé. Íba thánda uslub loi hoilé, gorom uslub loi hoilé, hódar háça mani, قطعك الله, toré Allaye haçi félok. Tóile keén óiye? Fua íbar garir sódor mari mari félaiye. Fua íba gos zoli mori giyói, naddi mori giyói, doriyar mazé dhufi giyói goi. Kiyólla? Hódar háça óiye de tolla, hódar háça ói giyói goi. Tóile hízan fuaindór uore boddua no diyó, fuaindór uore gozob no diyó. Hátta fuainde golot goríleyo, endilla golot to no goré. Yusuf aláihis salamore loi zai kuat félai diyé de, héndilla golot to no goré. Toi Yusufor bafe, fuain ínor bafe, ítarare laanot no de, ekkán cis, beci boro cis. Dui lombor faida óiye de, eén no hoó, Allah modducin, ó kual mor fáça kual, mor hon ítarar biccác gorí, mor fua de feçai de hoiyé de, ó Allah, no kual no boijja. إذن الحذر لا ينجي من قدر. Aññí bicí húciyar óileyo tokdirottú añár húciyari añáre no basaibó. Tóile yián Allar tokdir, Allar hókum ói giyói goi. Ó Allah, keén gorílam, keén gorílam, keén gorí kual no baijjaiyum. Zeén niki hodún maincé hon, Arkanor mazé mosibot óiye, e tuáñralla buli óiye, tuáñralla buli óiye, tuáñralla buli óiye. Hone kiyólla buli óiye de no, yián tokdir. Íte ham yián no goittó, úte ham yián no goittó, ódode mosibot yián óito. Idan tuáñr kualor mazé yián tokdir, tóile tokdir yiánottú tuñí keéngori bodoliyaré, bálair mazé zaiba, fosonor mazé zaiba, hásar mazé zaiba, cúndoror mazé zaiba, sinta yián goró, kual baijjaiyóre, ekzonor ekzone guári goríyaré, ekzon ekzon ducmon ói no zaiyó goi. Tóile yián dui lomboror faida. Tin lomboror faida óiye de, e fuain ínore zejjeçaiyóre galali gorí, góttu baáire gorí no de, kiyólla? Fuain ín añáttu lagibo óileyo no óileyo. Dóro mesalan, aññí buijjó ói giyói goi, buró ói giyói goi, dari beggún fagi giyói. Aññí góror mazé laçí loi bóri. Añár fuaware añáttu biya goráite mone hoór. Ka mesal hoiddé, saáidde añár fuaye ek górottu tuliyaré loiyaré de aigiyói, añár górot aigiyói. Ki, fuaye hoódde, "Abá, íba añár bou." Hontú ainnos bou? Ó, ibá añár bou, añí biya gorí félaiyi. Tóile fuaré nela dilam, fuar bouré nela dilam. Tó baade añáre hána dana raine hone hábaibo? Añí ehón añár gór kere hone boribo? Añálla dabair hóros hone dibo? Añí tó ham gorí nofarí, añí buró ói giyí goi. Tóile fua híba zendilla golot goríbo gorok, golottán elaj goró, fua híbare nelai góttu bair gorí noiddo. Fua híballoi tuñí elaka yían haçi nofélaiyó, haçi félodde óile tuñí gunárit foribá. Keça tuñí fuçibá de. Hítare nela dile de aró kúci. Yiánore saidde añí agolot yián hoibó. Walidalik Yakub alaihissalam fuainore góttu nelai node. Kualo no baijja. Afsus en hoi boiyo no dake. Lanot no de. Eteraz no gore. Allah tabaraka wa taalar hukum yián. Hétolla ó báiyain ól, بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. Allattú modot sai. Tóile Allattú tin modot faiyé, ekkuare ek modot saiyé de eçé. Ki tin modot? Ek modot Yakub alaihissalame hoyat faiyé, kiyólla? Modot faiyé de hétolla. Ar ek modot fuainore muúntu zaiyóre bála fuain boinné, kiyólla? Allattú modot saiyé de hétolla. Ar ek modot ó fua uggúa kuat foijjíl de, hítare yó ar honó maincé aiyóre tuliyóre loi giyé goi, kiyólla? Allattú modot saiyé de hétolla. Dekkó no bái, no? Musibotor októr mazé, en dukkór októr mazé, dars, endilla sobok iín zeite di no zane. Iín boro muallim lage, boro hobir lage. Héramor mazé, Mokka Córifor héramor mazé uggúa manúic mori giyói. Toban añí manúic honíkka siné dóile manúic íbar nam no hoiyó, añí bes kissá gán hoiyí. Uggúa manúic mori giyói, manúic íbar jonaza foráibolla bóli rainní. Toban iín takriban 1423, 22 októ íbat. Yani alán añára yá 39 goillé takriban 17 bosór age. 17 bosór, 16 bosór age. Manúic mori giyói, tarabir októr mazé ainní. Imame hoódde añí nuwas no foráiyum. Kiyólla? Íte sóiyi musolman no de hétolla. Toban añáttu imam honná fusár no loiyó. Lekin házi kissá wakiya añárar Mokkar héramot. Nuwas no foráiyum en zedde niki hoiyé, fitna endilla ói giyé de, fal mari hodún manúic uthí omma haçahaçi zai zokkuare. Burá uggúa dekkíl imam, burá uwá Allah yarhamu ba mori giyói. Burá uwá direct microphone-ot goliyaré Allahu Akbar hoi niyot baindí. Te niyot zedde niki bani félaiyé, fan, iín endilla sobok ól de, iín boro muallim lage, cóñço cóñço muallimor sobok iín di no zane. Burá manúic báiye, burá imami báiye zodi goliyaré niyot no banito, iyót haçahaçi maramari óito, iyót húnahúni háma óito. Ar híbaye zeddin hígori niyot bani félaiyé, utarar manúic íne hoziya dibolla ar thaim nái. Kiyólla, ítara saádde añárar manúic íballa nuwas foron. Tóile nuwasor niyot bainné, nuwasor niyot bani félaiyé añára. Tóile nuwasor niyot baindérar hojja fúrai giyé. Nuwas baade jonaza age dofon gorai félai, baade zeén óibo fisé óibo iín. Idan ya ikhwani, endilla fi ahlaki zuruf, endilla dukkór októt, endilla hendilla hodún sobok ól zeite di no fare. Iín bicí bála manúic ó fore, kolob bála ó fore, demakor mazé beca beci híbra wala manúic ó fore. Hétolla Yakub alaihissalame sobok íba diyé de, والله المستعان على ما تصفون. Añí tuáñre arekkán sobok di. Honnán, hár ekzone dúha háiye de ótfaile. Hár ekzone añárar bútore uggúa manúic ekzone añáre dúha di. Ekzone hoóde añáttu uggúa jowal besa foren hoiyaré cina jowal uggúa aní dóra di añáre. Tóile añí zodi ibáre laánot didde óile, ítarloi añáre ekkuar zindegilla haçi giyé. Lekin añí íba foijjí de óile, الله المستعان على ما تصفون, íba foijjí de óile, óite fare ítar dil yián bodoli zaiboi. Ze niki añáre dúha diyé jowal 10 cúa aní dibo, óite fare muúntu aiyóre. Hítar hálot bála óibo, añáre bála gorí dibo, bála zindigir mazé añí foóñsi farim. Lekin laánot di de óile, híte yó mora, añí yó mora, bála honnán nái, faida honnán nái, arekkán honna. Walidhalik, yián bicí cúndor ze sobok. والله المستعان على ما تصفون. وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه قال يا بشرى هذا غلام، قال يا بشرى هذا غلام. وجاءت سيارة. Sayyara mani sara añçer ekzon, yasir soler. Sayyara mani ek kafila aiccé. Soli soli ar aiyé de kafila ól. فأرسلوا واردهم. Héyal goró, وجاءوا سيارة mani ek kafila, ek jamaat aiccé. وجاءت سيارة mani beggúlo muannas. Yaani kafila wala ól, kafila loi, kafila ziín asé beggún aiccé. فأرسلت واردها mani tarár zimmadar zibá asé, híbaye ekzon de feçáiye. فأرسلوا واردهم mani beggúnottú fanir tirac laiggé de wokto íbat. Beggúne mili fanilla ekzon de feçáiye. فأرسلت واردها mani tarár bútottu hoó ekzone ók, au zimmadar ók, ekzon de feçáiye. فأرسلت واردها. فأرسلوا واردهم, beggúne mili búk laiggé de, fanir tirac laiggé de, añára cói no farir. Beggúnottú hikma ilahiya, beggúnottú fanir tirac laiggé de wokto íbat. Kiyólla? Cúndoijja hóbor ekkán aiyé de tálla. فأرسلوا واردهم. Zeéñtte niki warid mani ekzon age de feçón. Zibáye niki hóbor loiyaré aibó. Tóile íbaré de feçáiye. فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه. Zeéñtte niki kua fálai diyé. Toban kua híin ódde fálai dile, e hañsattú e hañsat bazi, e hañsattú e hañsat bazi. Iín luwar diya forile nise foóñse goi. فأدلى دلوه. Yusuf alaihissalam zeéñtte niki balti faiye, uitará tó lamai diyaré balti tó tuli félaiye. Aró sói gorér baáttu. Ikhwani, baaz maincé Allaye goríbo en hoó, híbattú fursot ailé tók goi en hoiyaré boi táke. La, Yusuf alaihissalame fursot faibar fúañti fúañti balti dóri félaiye. Ze woktór mazé Yusuf alaihissalame dua mager Allattú, "Ó Allah, ze Allaye niki tuñí fóraiyó no félo, gúmzaiyó no félo, añár hálot tuñí hoói faró, ya Allah, tuñí añár uore rahámot nazil goró." Hátta firistá ókkole hoóitte de hondilla, "الدعاء دعاء نبي", hoódde e dua ibá nobi ólor dua, "والصوت صوت صبي", hoódde awaz de asé gura foindór awaz. Yót ken endilla awaz, yót ken endilla dua. Ze Allaye niki, "Ó Allah, tuñí háñzaiyó no félo, fóraiyó no félo, gúmzaiyó no félo, tuáñr rahámot nazil goró, aññí tuáñr rahámotor muhtáj, وأنت أرحم الراحمين." Tóile firistá ókkole fúnile ki hoó, "الدعاء دعاء نبي." E dua ibá nobi ólor dua, "والصوت صوت صبي." Awaz de gura foindór awaz. Tóile yór mazé ken e dua ibá, yór mazé ken e gura foindór awaz loi ken endilla dua. Tóile zeéñtte niki balti faiye, baltir uore uçí giyói. Tóile íte larer boro giyói. Yusuf alaihissalam hañsat foóñsilen, kessú musáada gorér, toggúr uçíbo goilla. Ilen tuille, saádde uggúa keén cúndoijja fua. Tóile íte hoódde, قال يا بشرى, ó añár bocárot. يا بشراكم no, بشراي أنا. قال يا بشراي هذا غلام. Ó añár bocárot, ibá uggúa gulam. Ar ek keratot, قال يا بشرى. Ó kúcxobori, tui hoçé? Mottú kana fún gaicé na. Subhánallah, kúciye kúcire matar de. Ó kúci, tui hoçé? Ó kúcxobori, tui hoçé? Ekkana ikká aiyóre mor hóborgan fún gai. Hondilla kúci laiggíl diya. قال يا بشرى هذا غلام وأسروه بضاعة. Fua nelai no dóre, ítara aiyóre foóñse goi. Ikhwani, héyal goró. Hondilla zalem báiyain ól. Bafottú alok gorí félaiyé. Kuar mazé félai diyé. Gonzi uwáiyo loi félaiyé. Tulíyo no lo. Ar hodún maincé tuillér ar aiyóre gulam buli hoi tuhúmot diyé, yar baade besi félaiyé, suge saái dekké báiyoré loi zargói de yían. Ya subhánallah. Hondilla zalem ól. وأسروه بضاعة. Ek báiyoré arek báiye suge saái dekón, besi féladde. Cúddor báiyoré cúddor únoré. والله عليم بما يعملون. Yusuf alaihissalame hámuc nizam mari roiyé. Añárar mesalot nohó, din hódin zagói, hotá hódin tái zagói. Yusuf alaihissalame keéngorí aré hálot yían solai félai faijjé. Zendilla niki añárar age añárar baf Adom aláihissalam jonnotottú bair goríyaré zobinor mazé félai diyé. Uggúa maincóre Mokka Córifottú sofor gorái diyére Bangladecór mazé foóñsai diyé. Mokka Córif yián jonnot óile Allar jonnotottú nora bála óibo né? Hé Allar hé jonnotottú neelaiyóre zobinot félai diyére ar Adome honó hañdi hañdi boi táikkil né? Át bukot loi, "Ó Allah, ki goittám? Jonnotottú neelaiyóre duniyait aiccí, duk gorí há forer, jonnotot mazé honó duk gorá no foittó. Tóile añí ki goittám, ki goittám?" Honó át bukot loi boi táikkil né? Naki mehénot gorí ham gorí soli zail? Honó iyór cis furan yad gorí gorí bou honó ki tái no fare, honó zindigi tíyai no zagói, honó furan zindigiré honó ki muúntu aní no fare. Hálas, yián tokdir furai giyói. Yusuf aláihissalame e sinta ín gorí gorí táito, Misirot zai honó ham gorí no faittó. الآن تخيل goró, hámuc. وعمره 12 سنة, 12 bosór. Endilla ahóli hontú faiye? Allah tabaraka wa taalar hikmot. Ó bafe, en musibotor mazé duwa maggíl duwa, والله المستعان على ما تصفون. الله المستعان, الله المستعان manin, ó Allah, mododor malik tuñí, modod tuñí nazil goríba de. Tóile Allaye modod nazil goijjé. E fua íba matito, añí ítarar bái, añí gulam no, en hoito, tóile keén óito? Wa to kuwat félai dil de, ya suri mari mari félaito. Foran no giyói ekkuare. Ya to homossom foran no asé. Gulam óile gulam. Ziyada asé, foran no to asé, foran no no táito. Baz manúic, subhanallah, añárar eçe ó tuáñrar zuga gibá bade, ar uggúa nise, uçí nise zuga uggúa nai, lamar mazé, bazar niyom mazé uggúa nise zuga nai. Héntu honó biyaram zargói dóile, ite héntu mata, "Ó biyaram, mori kekkán asé no?" Héntu te biyaramoré mata. Te biyaram aile, "E, mottú biyaram óiye de, mottú fet hórar de," guñça farailla tarailla beggún óran gorí féla. Tui de esra, tui botol kuwalai es. Biyaram úntu zargói de biyaramoré mator. Biyaram asé ar guzoror ka. Arek zone hoódde, "Ó moot, mor fail hone hone hañsa félais né, ó malakal moot, أعوذ بالله من غضب الله. Farar manúic ek zan more, añí kiyá no morir, hone fail moriba hañsa félais né, ó malakal moot, mor fail hoçé?" Mottú zaite mone duniya yián mazé táite mone hoór. Tóile tattú baade biyaram óiye. Biyaram zeddin giyói, e hoddin añí ende ende hoiyé de malakal moot, tuñí biccác no zaiyó, añí no moijjum. No fail toriba, faiyé sinta no goris, faiyé fail toriba aiyér. استهزاء حتى في الدعاء. الآن يوسف عليه السلام خاموش تماما، وهذه حكمة بالغة، nizam mari roiyé. فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه قال يا بشرى هذا غلام. Ó bocárot, ó kúcxobori, tui hoçé ekkana kinare acá na, añáttu hóborgan fún gaicá na. Ó kúcxobori, tor ín kessú no, añár yíanor muntu. Ya subhanallah, balaga ajiba. قال يا بشرى يا Qiraat Abu Jafar, hoódde añár bocárot háliga. Añí balti di añí faiyí de tolla. Ek zagar mazé háfla óiye, héçe ekzonoré habos ekkán diyé, lombor ekkán diyé. Yián har lombor, zaré diyé tar lombor. Hodún raikké, rakíyaré ahérottú hoódde ekzonoré tui yián rak. Yián ítar rakíto diyé lombor íba mataiya hádiya faiyaré hoódde yián añár hádiya. Kiyólla? Añí faiyí de tolla. Toi toré rakíto diyé de na, no, no, añí faiyí añár hádiya. Toi yián to ekzonoré saiyóre diyé, na, na, añí faiyí, da, da, añí faiyí. Tóile ya ikhwani, هذا قال يا بشرى, ya añár bocárot. Honíkkan no, balti añí félai de tolla. هذا غلام. Ikhwani, yiánottú arekkán cis no buzó. Añár bocárot hoilé ene añár bocárot ói fare né? Edún kafila wala wala nizam mari táikke. Ajib manúic wallah. Óite faiyé ítare no hoi beggúne hálas hoijja no goré. Añára óile hoijja gorim. Toré añára de feçai de. Tui faili yián tolla háliga no. Añára beggúne de cíyar así. Onen, añára de feçai de. Toi tui faiyós buli tor háliga niki? La ma yumkin, eçe añárar bák asé. كانوا منصفين, hoijja no goré. يا، قال يا بشرى يا هذا غلام وأسروه بضاعة. Mal banai félaiye Yusuf alaihissalamore, ya subhanallah. Izzot wala manúic, nobir fua, kerim. Héndilla uggúa maincóre gulam banai félaiyé dé, niroc kodor di félaiyé dé, hondilla zillotor hálotor mazé. Lakin cóiyaré giyé kiyólla? Allar hókum de hétolla, Allar tokdir de hétolla. Ó bái, boli hoó de íba toón bosór boli no táke. Raitó zindigir mazé 24 gónta rait no táke. Tóile aijja tuáñr rait óiye dé, din óiye dé, hailla rait aibó saiyó. Tuñí bol óiye bóli aré beggúnoré zulúm goittó no saiyó, bol ín eddin zaibói. ودوام الحال من المحال. هذا غلام وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون. وشروه بثمن بخس دراهم معدودة. Gulam zette niki hoiyé, to monga gorí bessé na hom assé hom. En ebbere niroc dam di ken bessór, besór de besór, aró hoór de íba añárar gulam, dáiye goi de, añára ebbe zedún aiyé hedún di loi félo. دراهم معدودة, 10 no foóñsa. 10or de nise. Héndilla hédun fucá di, héndilla niroc fucá diyaré manúic bese né. Sóol de no besibó hédun diyaré. Hétolla na ekzone loi faijjé, enne gura kafila wala beggúnottú thiañ diyaré loi foittó. وشروه بثمن بخس دراهم معدودة. شروه mani باعوه. Tóile اشتراه mani، وقال الذي اشتراه. اشتراه mani kinné, شروه mani bessé, وشروه أي وباعوه بثمن بخس, ebbe niroc dam diyaré, دراهم معدودة, hokkán fucá diyaré. Hodúne hodé tin, sair, almuhim 10or nise. وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين. Hítarattú aslan no lager, hokkán fucá di din, ete beci óiye taralla. Óite fare 10, 10or uore no zai, ekzon ek fucár dóre fai beci óiye. Guñça bái beci félai de ek fucá diyaré, ek thiañ diyaré beci óiye. وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته. Yá musibot ekkán fúrai giyé né no? Zetará niki kafila wala bóle faiyé, kiniyaré loiyé, mor húc hóbor yián hoiyé, hídiyo zai Misiré zai de arek besa. Yá subhanallah. Tui kinnós, tor yíanot raksá na, íte Misirot zai arek besa dilo yalai, dui besa. Subhanallah, izzot wala manúic, nobir fua, nobi, kerim insán, izzot wala, kimot wala, dam wala, dami insán, íba dui besa ói zargói de, hondilla musibot ól guzori zassó, hondilla Allar uore razi tákkil. E musibotor uore baade yó Allar uore razi. وقال الذي اشتراه, ekzone kinné Misiror mazé, íba honnúa? Misiror Aziz. Aziz mani wazirul maliya. Thiañ, Aziz mani wazir, fura Misiror wazir. وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه. Fuawa kiniyaré góror mazé zai, bouwóre hoódde hondilla, e fuawaré ekkána cúndor gorí sai zas. عسى أن ينفعنا. Óito fare fua íbaye fura Misiri wala ólor beggúnor faida goríbo. عسى أن ينفعني، عسى أن ينفعنا، في فرق. عسى أن ينفعني mani añáre faida goríbo. عسى أن ينفعنا mani añára beggúnor faida goríbo. Subhanallah, manúic íba suk wala dekkíl, suk wala mani manúic dekíle siní féla. Hodún manúic asé dekíle siní, ar hodún manúic asé hoi baade dé no siní. Raittiya kissá buzái baade finna fusár lodde, folana honnúa, dosana honnúa, folana dosana zain laibo goi. والغريب, hodún maincé faiyé dé, hoçé faiyé hoi no fari, jonnotor mazé golile bóle, folana dosana ítara biya goríbo din deháibo. Jonnot yían Allar yían no, tuáñr yían. Tóile tuñí arekkán jonnotor mazé golile hítara biya goríbo din dekíba de. Billa ham fúrai giyé de né. Jonnotor mazé honó ham nái, ítarare biya gorá zai forer din. Tóile yían arekkán jonnot tuáñr yían. Allar jonnotor mazé golile hítarare biya goráibo de héndilla honó hádis ó nái, héndilla honó Kuranor ayat ó nái. Tóile yá ikhwani, hondilla suk wala só. أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا. Óito fare fua íbaye añárar faida gorí zaibo. Fura Misir wala ól beggúnor faida. أو نتخذه ولدا. Fura Misiri wala ólor faida no de óile, hom se hom añára dunúzonor faida. Kiyólla? Añárattú fuain nái, íbare añára fua banai fariyum. إذن هذا التفريق ينفعنا نون الجمع, yáni añára beggúlun. Zodi añárar decór faida no de óile, koumor faida no de óile, hom se hom añárar óile faida óibo, añára dunúzonttú fuain nái, uggúa fua banai faille añárar faida no ni. Ikhwani, Misir ól yáloti, foóila fikir, jama'i fikir, koumi fikir. Añárar iín uldha. Age foóila fikir, añí keéngorí lafot tákiyum, añár faida keéngorí óibo. Baade koumor iín óile óibo, noóile noóibo, ana mali salah. Zeén eggúa maincé, مع الأسف الشديد, 1500 tiañ loiyaré eggúa tabiz di. Cóm no de hétolla eggúa maiyafuare. Tabiz íba yó hon zagat baní diya foribó hoiyé, biyadob de hétolla íte. Tabiz baní di. Toi ek mosjidor mazé tabizor bonnai zedde niki gorér, tabiz íne honó ham no goré de ínor zedde niki boyanor, tóile maiyafuaye tabiz de feçáiye. Hóde mui eggúa kinnóm 1500 tiañ diyaré, íbat ki leikké de soó na. Tabiz kúliyaré ar leikké de, حملت ما حملت عساك ما حملت. Cóm óile ógoi, noóile noógoi, noóile aró bála beci. Héen hoói 1500 tiañ loi félaiyé. حملت ما حملت عساك ما حملت. Tóile añárar mazhab uggúa héndilla asé. Tóile age añí laf faile óiye, fararin حملت ما حملت عساك ما حملت. Zeén ekzone ek hama neelaiyén, hoóde tuáñr ek hama mehna ki diye, hoóde hamel. Hoóde hamel diyé, toré ki diye, hoóde kofile bála huruf diye. Toré no dile bála ar háre dibo. Tui nam manot de matai no zanos, hamel hoós. Tui keéngorí hamel óibi? Hoóde ek hama mazé diyé de, añí ki goittám fulice. Toré hamel diyé de, ó hamel diyé de. Tui taré hamel diyé hoór, tui taré bála no dile, bála háre dibar. كان الله في عونه. Íte yián fori no zaner ki hoitam. فيا إخواني, age añárar koumi faida. Koumi faida noóile añárar góror faida. أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا. Óito fare añárar faida goríbo, koumi faida. أو نتخذه ولدا. Beggúnor faida no de óile añárar faida óit fare. Kiyólla? Añárattú fuain nái, fuain suain no, tóile fua íbare añárar fua banaiyum. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض. Allaye hoódde añí foóila tomkin di diyé Yusufore zobinor uore. Ikhwani, añí loi tuñí loi foóila cúrur mazé ham goríbar cót, honókkan córikat añára ham ollór age añára mudirkán óloi hoijja di. Córikat mazé age añára hamel loiyén. La, añára mudir loi hoittó cúrur loti. Kiyólla mudirottú zaiyóre añára zaga iín diya hoittó. Tui cúrur mazé mudir boni no faribi. Tóile honó hamel loiyé de óile, honó hamot loiyé de óile, íba tui foóila kodom diyé de córikat iánot. Tóile mehénot gorí aste aste mumkin zabi de. Kiyólla? Yusuf alaihissalame Misiror mazé Allaye tomkin diyé hoódde, ze woktót mazé aijjó gulam dekkíl aslan kiniyaré ainné de hédin. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث. Hom zaga, hom mortaba, ومع هذا Allaye hoódde tomkin. Ekzone sulor duan diyé, sul haçe de duan diyé, noya noya ham cíkadde, farar mazé ek dula aiccé, farar mazé uggúa manúic baáttu aiccé, hítara farattú bou zuijjé de, ite hoódde añí tuáñrar omor jiran, añár hóro gór, héçe zaibolla añí sair, añár sullín cúndor gorí haçi di. Sullín haçi diyé, hoódde musgín haçi di. Kiyólla añí foóila mottú aiyí de, awwal morra aiyí de aris. Hoódde añí zaiyum de ítarar góror mazé, cída íta añáre cúndor lage fán, musgín haçi di. Uite hoódde, sul haçinne hoódde añí mus haçi no zani. Hoódde ma sul haçe de engori haçibi deri. Keñsile nakke haçi deri. Ite aijjó noiya zadde, bouwor górot awwal morra zadde, nakkú haçi di félaiye. Haçi di hoódde, ana mu goltan, añár honó golot nái, tui háitta hoiyé de, háitta hoiyé de, musóna, musóna háitta hoiyé de, nak to háitta no hoó. Koum añárar ibá óido geñsi aní tar feñsá golai dito. Zawá de etolla kessú no hoó de, besar nadi nak sibi dóri giyói. Aró hoó de maincóre, halla ki bái buzar de, yián añár golar niki? Ite añára kiyólla haçi dite hoibó? Te haçi diyé de ri. Tóile ya ikhwan, yián bidaya tamkin, yián itar foila ham. Hétolla ham tamkinot kessú norom óileyo, kissá yián ainné de kiyólla, honó hamot cúrur mazé kessú norom óileyo dóri tákis, aste aste zaiyóre ham yián loiyóre tíyai faribi. Yusuf aláihissalam Misiror mazé foila goillé de, aijjó gulam, lakin Allaye hoó de, وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث. Añí cíkaiyum de, Allaye hoó de añí cíkaiyum de. والله غالب على أمره. Allah tabaraka wa taalaye ziyán saá yián goré de, ziyán saá Allah yián gorí fare, honókiye Allar fuar no. ولكن أكثر الناس لا يعلمون. Maincé no zane, lekin Allah tabaraka wa taalar kuwwot beci. ولما بلغ أشده. 18 bosór óiye, 20 bosór óiye, hoccó óiye, juwan óiye tará górot. 12 bosór lóti ilen 20 bosór fán juwan ó fán. Tóile ho bosór óiye? 8 bosór óiye tará góror mazé. Ilen juwan óiye, hoccó óiye. ولما بلغ أشده. Zettó niki hoccó óiye, juwan óiye, آتيناه حكما وعلما. Añí hikmot ó diyí, elóm ó diyí. وكذلك نجزي المحسنين. Juwani woktór mazé Yusuf aláihissalam ebadot wala hondilla accíl, ehsán mortebat foóñse goi. Tóile uggwá manúic foila musolman, baade mumin, baade muhsin. Beci boro morteba ebadot mazé zibá asé, híba al ehsán. أن تعبد الله كأنك تراه, Allaré dekó fán gorí Allaré ebadot gorón. فإن لم تكن تراه, Allaré no dekó de óile, yián yokin gor de, فإن الله يراك, Allaye tuáñre dekér de yián. Yusuf aláihissalam juwani woktór mazé, وكذلك نجزي المحسنين. Ehsáni wala banda ebadotor mazé بلغ مرحلة الإحسان, zeén ebadot wala de hétolla Allaye din cíkaiye, elóm cíkaiye, hétolla ó báiyain ól, elóm hásil goríbar rasta diyan, ekkán digi cíkilon, fonná foron sóiyi gorí, arekkán Allaré ebadot gorón. Ikhwani, honódin Allaye yó alem tuñí boni no faribá, maincóre waz dua taasir goré de héndilla alem boni no faribá, maincóre faida goré de héndilla alem boni no faribá, zodi tuñí ebadottú dure de óile, tuñí zodi ebadotor mazé nai de óile, arek zonoré ebadotor mazé aní no faribá. Hétolla hoódde Allaye, ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. Endilla mortebat foóñse goi de, ehsáni mortebat foóñse goi Yusuf aláihissalam. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه. Tóile juwan zettó niki óiye, zaró góror mazé asé, hítaró góror maiyafua óiye Yusuf aláihissalamor fisali foijjé. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه. Zaró górot asé, hítaró góror maiyafua óiye fisali foijjé de óile, ó báiyain ól, ehón hodún maincé burair ikká, hórafer ikká suk de de, hon woktór mazé. Zodi añár farar mazé no, oinno farar mazé de óile añáre no sine de. Zeén niki hodún manúic baár decór mazé sofor óile Allah nái fán buzé. Baár dec ká hoidám, entú Mokkattú zodi baár Mokka giyé de óile bana, nam ó híndi baár Mokka, yáni Mokkar baáre. Baár Mokka giyé de óile, zettó zettó samma ókkol ané, ze gana ól de, ze dhoilla ham ól goré, héçe kaánnama Allah nái fán, kaánnama din nái fán, kaánnama hedayot nái fán, kaánnama manúic íba yót zaile Islamottú neilé arek dinot fárai giyé goi fán. Tóile hétolla arek farat zaile añáre no sine de, hén hoiyóre hodún maincé hórafi goittó saá. Ar hodún maincé nizor góror mazé no, nizor góror mazé burai goríle, hórafi goríle añár bafe baijjaibó, añár bou dáiboi, tóile añár bái ende bisar goríbo, tóile bonnai óibo. Ó, taró górot óile, oinno maincór górot óile, au fún dukkare gorí óile, honó rasta dórile, ze mone hoó en gorír. Tóile añár góror mazé óile no, baár mikká óile ze mone hoó en. Hodún manúic endilla, Allaye maf gorók. Tóile ehón só, juwano, ful hoccáyo, takoto, taró górot no, arek górot. Yáni asbab hokká mutuwaffir, lakin Allar dhor hoóde yián beggúnor age. Allar dhor zeddé niki asé, burar ikká za no za. Kiyólla? Allaye basai loiyé dé Allar bondare, Allar dhor asé dé hétolla. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب. Abwab, dorza ekkán baade ekkán baade ekkán. Hokkán dorza ekkán zagat diyé dé no. Zeén dóro añárar eçé ehón górot góilli. Foóila cúrur mazé bor dorza asé, zeén niki baba cúgga, babal beit asé. Baade baba cúgga asé. Baade dhalicor dorza asé. Bosta baade, sála baade arek dorza asé, zeén gurfar dorza asé, ekkán ekkán dorza beggún zana fonné. Hétolla, وغلقت الأبواب. Dorza ekkán ekkán bon gorí aiccé. Gallak mani, aglak mani bon goijjé. Gallak mani ek bon gorá diba, bon gorí félai diba. Tóile arek bon gorá sabire tala mari di diba. Arek bon gorá kil mari di diba. Gallak, hók bon. Ek bon no, hók bon. Bana dorza ende bon goijjé dé no. Sabile bon goijjé dé no. Héçe kilo. Óite fare kilo hók asé. وغلقت الأبواب. Gallak mani hók. Kiyólla? Daite ói saile kil uggúa kúlte kúlte aññí aññí foóñsim, baade dani faribó. وغلقت الأبواب. Maiyafuaindor hol beci boro hol. وقالت هيت لك. وقالت هيت لك. أي تهيأت لك. وقالت هيت لك. Aññí tuáñlla házzir dé. Zamai asé dé maiyafua. Híbaye arzonolla ká házzir. Añárar góror mazé saár folla aijja Facebookot enne nai, dhoóñr dhoóñr hotá hoitam dhor lager. Dhor lager mani, hoto maiyafuain ól, añárar íba no háli oinno maincór gín hoidé, háci na fíça na háiban. Oinno maiyafuain gín hoidé, añárar gín no. Góror mazé sala hodún fini boi táke. Ódode en fottí din zendilla dikír endilla. Istirahat mela óiye, gosorot mela óiye, en hoilé en. Ze hoorgín finér, ze rongín lagar, tóile cúndor góror fi harim fo. Na, maiyafuain beci gom. Tuáñra hóraf de, maiyafuain toiyibin. Tóile almuhim, hodún ediyar no, ar rastar maiyafuaindor hotá rim. Tóile háñziyare zadde halla, cúndorin dahádde hare, baárgua maincóre. كما فعلت, e maiyafua íbaye zeén goijjé hona. Maiyafua íbaye Yusuf aláihissalam olla háizze. Lebasó hás, háñzaiyó hás, toiyariyó hás. Kiyólla hítara góror mazé Yusuf aláihissalam dekkíl, endilla háñza íba age no deké. Tóile hás gorí háñziyaré haré dahár, alga uggúare dahár. Zeén niki مع الأسف الشديد, bicí afsúsor hotá, añárar eçe bou uggúa háñzaile zedin bouwóre háñzaibóu, hás gorí mumaiyaz ói háñzaibóu, toi arusa banai háñzaibóu, híba areggúa maiyafuar dóilla ói zagói. Tóile keén goré? Fotó hodún háñzai mare. Toi báiyaindóre no dahá, uitaré no dahá, uitaré no dahá, kiyólla? Fotó maijjé dé étalla, cúndor gorí háñzai dé étalla. Zaiyóre fotó duanor mazé moloi uggúa boóri duwa cúndor gorí bor moloi uggúa asé, ítare dahá goiyín. Kiyólla? Fotóin sáf gorí dibálla, kintu aññí no zani. Híte moloi dhoóñr gua niki? Híte darmic dhoóñr gua, cóitan dhoóñr gua. Híte saái faredde fotóin, híte hodún nuska rakí no dibó de tuáñr ki biccác? Híte endilla fotóin faile, íte alok gorí talla hodún rakí no dibó. Idan awwal muckila, bec gorí háñzon. Sáni muckila, háñzzo de háñzzo de fotó kiyólla marodde. Sális muckila, fotó mari din utaré ke dahái dolo zor sábaiballa. Bas hodúne hóde alhamdulillah, añára ehón beçaindóre no di feçá kiyólla, musawwira maiyafuain hodún aní di. Musawira maiyafuain de noki duniyar macákil ín beggún goré, fitna beggún maiyafuain ínor zoriya ódde eri. Hoto istirahátor mazé, hoto melar mazé, hoto maiyafuain de jowalor hoçé hoçé lukai eriyaré loi za. Dóri no fare fán. Baade sálar bútore loi zai, jowal íba mottó neela. Neelaiyóre, íba fothú marer, zerfo íba fothú marer, ín neeli rasta fuça, hítarattú bakcíyal hodún foóñijja óla asé, eçé foóñsai zer. Hínor zoriya hoto fitna óla ói zargói. Tóile hon maiyafua íbaye endilla gorí háñzze de, íba barik háñza, barik sáf ówa, ahéri sáf ówa. Yusuf alaihissalamore mataiye, tará góror mazé fuar dilla dekkíl, tará góror mazé góror dilla dekkíl, tará góror mazé hádimor dilla dekkíl, lekin mortoba hísabe tará góror mazé baccár dilla dekkíl. Kiyólla fua hoóde íba baccá. Añárar góror mazé aññí nizor feçoré nodi, añáttu zodi fuain ói giyói, fuain hoicca ói giyói, tóile aññí hoor suwar finí de idor mazé de hondilla, furan uggúa bazu sílaile, bicítte bicí sílaile, uçá bosór théiba finát táki aññí. Tóile añár fuaré mace mace loidir, añár ziyaindóre munasaba munasaba loidir, kiyólla hon tará baccá ói giyói. Aññí duk gorí taráre dir. Ite Yusuf alaihissalamor zaman, wakiya héndilla dekkíl. Tará górot kini no zaileyó, lekin wakiyan tará góror fuar dilla dekkíl, tarár mazé baccár dilla dekkíl. وقالت هيت لك، تهيأت لك. Engori háñzzi de tuáñlla. قال معاذ الله. Yián ó báiyain ól, onoráre aññí hádiya diddi. Honó uggúa manúic sair fañs zone beçá dóijje. Honó hórafi íbare goráito sár, ar íballa hórafi goittó sár. Tuáñre aññí eggúa hátiyar di. Baáz fuaindóre, gura gura fuaindóre, hon ducmon ókkolé, hoçé loi zaiyóre, hoto dhilla mosala ói loi zagói. Tóile honó uggúa maincóre yá hórafi goittó sár, ar hórafi goráito sár. Tuáñre aññí e hádiya uwá dide, e hátiyar uwá dide, ze hátiyar tuñí estemal goillé, tuáñlla guñça faraiyó no faribó. Aúzu billah foron cúrur mazé. Mariyam alaihissalame zettó naki Jibril alaihissalamore deikké, foóila din, zettó naki Jibraile foran loiyaré aiccé, Isa alaihissalamor foran loiyaré aiccé, Mariyamore dibálla. Tóile Mariyame zettó naki deikké ki hoiyé? أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. Allah Rahman, Allah loiyaré fana sai aññí. Yusuf alaihissalamore zettó naki yián hoiyé, aññí tuáñlla háñziyaré aiccí de. قال معاذ الله. Allah tabaraka wa taalattú fana sai. Ikhwani, honókiyóre zodi añárar eçé e zamanat honókiye mataiyé de óile añár ikká ekkána aiyó na. Tuáñre yián Allaye dhoóñr ekkán hádiya diyé de. Ki hádiya? Arcór sáya faibolla hádiya diyé de. Hé hádiya kenkén hárái felór. ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال. ذات منصب وجمال yián صفة وليس شرط. Dóro tuáñr uggúa maiyafuaye mazé ibá hála, gorif. Tuñí Allaré dhoraiyó hoi no zo, tuñí arcór sáya no faiba niki? La. ذات منصب وجمال هذه صفة. Honó uggúa maiyafuaré morotfuaye mataiyé, ar honó uggúa morotfuaré honó maiyafuaye mataiyé. No za, aññí Allaré dhoraiyó hoi, manúic ibálla bocárot. Allaye kiyamotor moidanor mazé tuáñre arcór sába dibó. Tóile zodi tuáñre honíkiye mataiyé de óile, yián bicí boro hádiya, hárái no felaiyó. Juab ibá diyó, إني أخاف الله, aññí Allaré dhorai. والله فرصة من ذهب لا تفوتها. Hárái no felais. Kiyólla? Arcór sába laibó kiyamotor moidanor mazé. E fursot ibá hárái no felais. قال معاذ الله. Allah tabaraka wa taalattú fana sai. Baade Allattú fana sai, baade ki? إنه ربي. إنه ربي yián icárot. Añár Allah, añár Malek, endilla yó zait fare. Lekin galib siyaq al aya dehá zadde, Allar ikká no icára ibá, hár ikká? Tuáñr zamai zibá niki asé, إنه أي إن زوجك ربي, añár Malek, añáre kiniyaré ainné de. أحسن مثواي. Añáre kini aní baade yó gulam no bana. Añáre fuare zendilla izzot gorí zar, hén izzot gorí zaiyé. Añáre ekram goijjé, tará góror mazé girós banaiyé, añí hítara híyanot keéngorí goijjúm? Innahu rabbi, zibá niki maiyafua íbar zamai. Ahsana maswaya, añáre bicí ehsáni ól goijjé. Tóile zaróttu háiye, tará híyanot keéngorí goijjúm? Ikhwani, ajaib hodún kissá fúna za de. Ekzone hoóde decóttu añár moo eggúa ainní, añár egana eggúa ainní. Tóile aniyére añáre góror mazé raikkí kiyólla? Íte aijjó noiya, baár mikká keéngorí táibo? Tóile añí hamot giyói, íte añár góror mazé híyanot gorá cúru gorí félaiyé. Tará entú decóttu aníle añí ainní. Zaga dile añí di, hána dile añí di, gór dile añí di. Tóile rakíle yó añí raikkí, híyanot cúru yó añáre loi goijjé. Lesh, wafa hoóde íba hoçé giyé? Insaniyot hoóde yián hoçé giyé? Zomir hoóde yián hoçé giyé? Hás hoóde yián hoçé giyé? Ó bái, iman hoóde yián hoçé giyé? Yusuf alaihissalame en woktór mazé maiyafua íbar icára diyan der, hétolla ó báiyain ól, biyáta maiyafuain loiyóre hórafi gorón bicí dhoóñr mosibot. Ar biyáta maiyafuain loi hórafi gorón ottú dóra boro mosibot. Kiyólla? Biyáta maiyafua íbar loi híyanot goríle bicí bisar ól asé de hétolla. Bicí hók ól borat ói giyé de hétolla. Híbar zamair hók asé, tuñí híyanot gorí félaiyó de héçe. Híbar fuaindór hók asé, tuñí híyanot gorí félaiyó de héçe. Híbar báiyaindór hók asé, zodi biyáta, biyáta óile báiyain asé, baf asé, egana gucthí asé. Ín beggún hukuk tuñí keéngorí félaiyó, híyanot gorí félaiyó. Allah tabaraka wa taalare dhoraiyó. Edún cisín báfiyo, ze niki maincór gór loiyóre kéla, tarár gór loiyóre ar maincé kélaibó, héyal gorí cán foórai no felac. Yusuf alaihissalam en woktór mazé ki juab der? Innahu rabbi ahsana maswaya, innahu la yuflihuz zalimun. Zalem ól kamiyab ói no farer. Toi zalem honnúa? Ze niki híyanot goijjé, bicí boro zalem. Wa ma'a kullil asaf ash-shadid. Baáz gór ólor mazé zamai ainde, ar thiañ foicá hamai din óiye en hoó. Toi bou ól loi góror mazé aile wozire dakhile, wozire kharije, wozire azam boni zagói. Ki guccá dahá din, fal mari karar batti hári loi féla, bouwore kilaibólla, hén boli ól asé. Ekkán cúndor hotá no hoó, tóile ítar ham íte zagói, baiggá aiccí éilla aái foóñse gái, tóile ítara miçá hotá diyaré maiyafua íbare norom gorí féla. Walidhalik, fottí górot thánda hotá hoibálla, adoror hotá hoibálla, hás hotá hoibálla, bouwor loiyaré thaim raikkó. Bouwore tuñí ador no deháile, ador no goríle, ador hoóde cis yían tuáñttú no faile, baár mikkáttu saibó goi. Tóile yá tuñí cúni faribá, hétolla cúru no diyaré, tuñí rasta yían no dó. Bicí macákil ói zadde kiyólla, góre góre adoror hotá ín nái, adoror kimot ín nái de hétolla. إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون. Zalem ól kamiyab ói no farer. Zalem honnúa? Ze niki híyanot goré íba. ولقد همت به. Matá to foul ói giyói. Hétolla ó báiyain ól, burai hórafir ikká nozor noiddo, cáhwator ikká nosaiyó. Sailé nicá dóre, cáhwator nicá íba, botol córab hade hínottú nore boro nicá. Tuáñre hone hoiyé? Allaye hoódde Kuranor mazé kosóm háiyore, لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون. Sakran, ítara córab hái sakran de né no, ítarar cáhwot loiyaré nicát foijjé goi de endilla nicá, córabottú nore boro nicát foijjé goi. Yá yó maiyafua íba, ولقد همت به. Endilla mone hoódde, halas, aññí hámaha saiyúm, eri noddúm. وهم بها لولا أن رأى برهان ربه. Hétolla من الوقف والابتداء الخطأ. Honíkka zodi وهم بها en hoití aiyé de óile, maiyafua yó Yusufore saiyé, Yusuf ó maiyafua íbare saiyé. إذا وقف وهم بها. لكن لو كمل وهم بها لولا أن رأى برهان ربه. Yusuf alaihissalam zodi Allar burhán ín no dekíto, Allar dhor yían dilor mazé no aito, Yusuf ó saito. Tóile saá de cis, saá za de héndilla cis. Walakin Allar dhorolla buli saá no za de. Allar dhor yían no táke de, hámaha saá zaito. Tóile maiyafua bicí cúndoijja maiyafua dekkíl. Maiyafua, cúndoijja maiyafua dekkíl, ar dhoóñr maincór, dhoóñr górot, zaga yó toiyar, saá za de, mone hoó de, héndilla cis, walakin Allar dhore mana goijjé de. Allar dhor yían no táito, hámaha óito ham yían. وهم بها لولا أن رأى برهان ربه. كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء. Allah tabaraka wa taala ye hoódde, añí Yusuf alaihissalamottu burai, hórafi, zehénottú neelai félaibálla, dilottú neelai félaibálla, añí dilor mazé dhor diyí de. إنه من عبادنا المخلصين. Añár bicí ekhlás wala bonda ólor bútore Yusuf alaihissalam, añár bicí ekhlásor sáte ebadot goijjé héndilla bonda. إنه من عبادنا المخلصين. Héndilla bonda de, añí basí loiyí de héndilla bonda. Allaye basí loiyé de bonda híbaye burair ikká zaibo né? Yusufe zeén niki ekhlásor sáte añáre ebadot gorér, añí Yusuf alaihissalamore basí aré loiyí. Añí durottí agarai, kissár moza de táki, hoódde, "Ó bái, duror mazé tuñí zor goi, kissár moza de ehón cúru óiye de, keén goittá miya 10ta baijjé." Añára tuáñre hoiyí né ki, entú loi gúri gúri aibálla, ezzone hoóde dile dile. Entú loi gúri gúri aile aró bout faida fai, eddin moza óiye de. Entú loi gúri gúri aiyér, Mumori anlaka giya gorér, Mumori an incállah Allaye toufik dile aiyér dars, Mosjid Abu Bakar As-Siddik, ziyán niki Aliyar mosjid asé, incállah Allaye toufik dile aiyér de cúkkurbare yián ammá dola óiyum, dola óilen, há? Cónibar sah, sah wala nisit. Aiyér de cónibar. هذا مو في العالية اللي هناك؟ Allaye toufik dile incállah aiyér de cónibare dola óiyum. Añárar moudu óiye de muhim jiddan. Aiyér de usbuat. ولعلنا من هذا الموضوع نخرج للفتن المعاصرة. Ek zomanar mazé uggúa maiyafua hoiyé de haiyatu laken hoiyé de óile. Yián guñça internet beggúne haitu laken hoór. Hoto dhilla baramij lamar. Hoto dhilla baramij live. Hoto mubashir barnamij ol. Honóki honókiyar nocor marar. Beggúne fidiyo diyaré hoódde alate molla iní nan. Aró háñzi bazi hoóde, kiyólla, toggúre foóñsai dibo goillare hána. Toggúre uriyaré aizai goilla. Baramij muasira hodún endilla asé de fattaka, maincóre mari félar, maincór izzot báñgi félar. Tóile ezzon duzon no, ehón mujtama guñça héndilla ói zargói. Hoto dhilla háfla ól ói zargói. Allah tabaraka wa taala iín añáráre maf gorók. Hoto dhilla fitan ókkol niyé niyé zargói. Tóile insánottú nizoré nizottú sóola foribó. Allaye toufik dile incállah aiyér de háftar mazé Mosjide Aliyar mosjidor mazé aiyér de cónibar añára dola óiyum. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وآله وصحبه أجمعين.